Yayındayız. Yayında mıyız? Dem weş, gel şar ma, şar Zazon, şar Kurdon, şar Tirkon, Erebon, Lazon, Çerkezon, Pamokon, komo eni raşt, eni programa komca biyer, o wextî weş ib, selamet ib, û wi weş û war ib. Gel embazon, hona yo şondo delal, yo şondo weş. Ma hes kên şond şima zî weş ib, ma şond şima kên weş. Ama in programa beno ki sêr moya ver, rojê moya ver, înson roj guştarê bikir, sêr siwe guştarê bikir, şew guştarê bikir, sêr bikir. Kom çi wext, kom ser, kom aşmid, in program guştarê bikir, o wextî, ê aşmê, ê rojê, ê saetê yi weş û selamet ib. Gel şar ma delal, çi weş o ki ni zono delal azad bibîn, ma xwir programon hem siyasî ser, hem kulturî ser, hem edebî ser, hem xeber Zazakî, hem sînemay Zazakî. Welhesil yo milet çi çî yê est cuyîna ew çî pêro pîya ona programon bikerdên. Têna bi 10, 20, 30, 40 merdim nîyê, bi mîlyonon Zazon, bi mîlyon şar ma Zazon, tor qija pîlon xwu ya, tor doman û pîlon xwu ya, tor kalkon û pîrkon xwu ya, tor may û pî xwu ya, tor der û cîron xwu ya, tor ambaz û alwaz xwu ya, pîya guştarê bikerdên, sêr bikerdên, temaşe bikerdên. Ax, çi weş bî, o xid bibî. Ma pîyer hesret ê rojon azadîyonê, serbestî ê rojonê. Ewro ini programa, ini bernameyê ma, ma hes kên tor Îsmaîl Baytemur, şaîr ma û ercîyayî, xwerto delal. Inkê hew tebera, hew welat Îtalya do, ma torîya pîya ini program virazir. Ser weçîneyîş, nyo zî vîjneyîş Tirkîya rol Zazon gerek çi bîn, çi nibîn. Ma xeylek wexto ser sarı dejna zon xwu Zazakî ra ma von sarı dejna. Ma va mîsal, hanî ma vaj kî partî Zazon esta, ê esta. Weçîneyîş eşkena torib nîyê, xwu hazir nikerd. Pekî yo xebat vêr çimon esta nîyê. Çunkî eg esta se bêrka esta, ama ma ra nimtî ya. Hanî şar ma, nyo roşnabêr ma nivînên. Ma behs embazon iz kên, ço yo çîyo zelal ma ra niva. Ez Îsmaîl Baytemur embaz sirtira bi aşmon cuwa verna aslında. Ma ra rê program kerdê, ma vatên ini weçîneyîşê Zazay sebên, ço muhetab Zazon nigen. Nat weta yo roj Îsmaîl Baytemur ew etya pê wa ew vacir, ma wazen ina hîkayetê roşnaberonê Zazon, însiyatîf roşnaberê Zazon sinî dest kerd pê, ey e hîkayet şimar sêrwonon vacir, ez sirti ni dereqid heq vatî bid Îsmaîl Baytemur yo didi, eni program xwu, madem ki ma Zazay û madem ki ma rind Zazakî zon, ma zon xwu wazên dewam bikir, ama eger ki mîyon program, wertê program id, sêrwa şima ço vacir, Tirkî zî binê vacê ma zî fom bikir, ma belka binê mîyon ra Tirkî gurî şima kên eşkera. Îsmaîl Baytemur, veng mi yen bira, xêr amê. Veng tu şone ome keke. Tu qal teslîm mi kerde vina, tu hêt mina şawit. Ez, hetonê çand ma mi hêt pîya şawit. Xêr amê. Xêr ma dêv şima ser. Ewilî ez gêl temaşakaron, kumok hêmasîyer kên, kumok kumcad çad homasîyer kê, kumcad homasîyer ken, ez in silamon xwu yê germinon, îta ra hetin uca yinir erşawena. Û ez hurmet xwu pîyorin ir ona zon. Êr, belê man semêd in hal Zazona, semêd in vînbîyayîşê in kultur û helyayîşê in zon û in kultur, ina rindî û in exlaq û pak û ma Zazon id, in kalikon ma ra omo heton êr reso ma, in êr ho ben vîn, ina dehwa ser, ina mesela ser, umbazî ki sê tu hê in cehd kên, inê verd sare wedart, ho xebat ken, ez pêrun ir hurmet xo na zon, silomon xo germon cir şewana. La zêr waştênik êr ma bêşkên şiir ser, şiir, yanî şiir ser xeber bid. Zêr waştênik ma bêşk hiketon xo ser xeber bid. Zêr waştênik ma bêşk yo rexnê edebiyat Zazakî ser xeber bid. La gelo ma dî ki welat mad ma zûnî ki xasîyak in qedî nêvên, la welat mad her çî pê sîyaseta ho reyar gen, cera cuar, her gurê ma, her çî ma ba girêdayê sîyaset yo. O semed ra ma nêeşke, keşke ma bieşkên o qedî yo îmkon vên, la ma nêeşkên xo sîyaset ra dûr tepiş. Ca ca yo firsetek eg êsa se ma zê, ma gêrênik yo in Zazon ir yo destim bigir dest, yo qezenc biyar meydon, semêd in hal, in kultur û in zon îna o helyan. Ma zûnik eg zon helya se kultur û nî exlaq pîya nîmunen, yanî îmkon yi çin a. In semed ra ina vîjnayîşê, yanî in seçim, in welat mad, Tirkîya d, in ho maya ver êr, in seçim id ma in vîjnayîşê, yanî in seçim reîs cumhurî û parlamenter seçimî d ma yo firset dî. Heta ma va kî in firset êr 1000 serr di hêv ma dest nêkuen. Çimok in yo îmkon dav kî in welat ma bîyo, memleket welat ma pîyor kerd, yo bînir kerd gerez û hê yo bînir gerên yo bîn pîyor maalesef, binêkek ez belkî ha argo xevêr dona la pîyor hê gerên yo bîn, yanî exlaqî yo durum ra binê dûr, yanî aqil ra dûr yo hedîso, têna semêd qezenca, semêd her yo partî ya giz her yo îtîfaq xwu gore, qezenc xwu gore hê xevêr, hê hereket kên, ço gelecek o yaxut penîyê qezenc ina milet ço ho qal nîken, mi gore ço ho hesab nîken û hesab ma Zazon iz qet'eyen ço ho nîken. Qet nomê ma Zazon in hal ma û zê ma inî kê mend, zê Pomaqon, zê Lazon, zê ay bînon, zafîn zê Kurdon, Kurmoncon hend binêkek onca yin çî xwu viraşta, alır şikir ma von. Yo binê quwêt xwu ard pîyaser, eşkên xwu gündem id çî tepiş mehfize bikir. Kurum kuruluş yin est. Ama hêt inê bînon, Zazon û ay bînon id yo kes qet'eyen yo onyayîş bîle, yo destguriyetiş bîle çinik. Yo ca diz merdim vun, eger sinanetî dî vun, qalê yina, ez ina qal weş nîvînena, la ez gerekom vaj, vun ağlamayan bebeğe mama yok. Halbuki eger êr dewleta se, dewletê mina se, dewletê mina se, ez a cir eskereyî kena se, eger ez a cir eskereyî kena, cir vergî dona, ona dewlet, dewletê mina se, gerekon bîye bêrmî şet bidme, bidên mi. Eger se raşta inê mi vên se. La ma, la keşke otirê vên, la ma vînenî kîne otir yo dewlet nîyaya, ma hê vînenî o qede yo durum meydon id nîyo. In semed ra ma va ma z binêkek biber. Ma z binêkek dest xwu kir, ma xwu bid sirasnayîş, ma xwu biyar zon, ma xwu biyar sêr meydon. Eg bêşk ma ço bêşk ma bihes, ma bêşk xwu çoy bihes. In semed ra ina vîjnayîşî reîsî cumhurî û parlamento, yanî seçim, seçimo ho maya ver, in semed, in seçîma ma va kîne, ma va eger kîne ma yo namzet reîsî cumhur veşte û ma 100,000 îmza cir bîya pîyeser se, in zerrê Tirkîya, zerrê in welatî yo her kes pê hesyen, yo gündem virazyen, mecbur munên venda en medyê, ulusal medyaz û medyê tiverîz. Enê hem Tirkîya hem enê dinyaz pê hesyena kî ha Zazon şî, Zazê şî 100,000 îmza top kerda, semêd zon xwu ya, semêd kultur xwu ya, yo organîzasyon, yo örgütlenme hê virazên, örgütlenme nîyeviz, yo îtîraz yîn ho est. Yo destkerdiş yin, yo naz yin ho vîyeren. Eg yers nîyeviz, yo naz yin ho vîyeren. Ene ser ma hin dest pê kerd. Heta eger ez bîyer çî ser, ene bîyer hikaye ser se, rojek tu yo Ramazan Yıldız, şima, ez texmîn kena, wi zomnê ombazîz bî, o go mi vîr do. Şima yo bername kerdên, bername gonî di ma gueştarî kerdên, mi dî, yanî zaf însanon uca niştênî, semêd, yanî cêkî ra yo parlamenter, cêkî di yo kontenjan ya AK Partî ra, ya nuz A Partî ra, B Partî ra, O Partî ra yo kontenjan guretiş ser binêkek îna yo munaqeşa virazîyên, yo teatî virazîyên. O semed ra miz uca nişt, binit, mi va, mi gore, yanî semêd pê nîye pê yo, nê yo partî ma xelisnena, nê yo parlamenter ma xelisnen. Eger o ko çiko ku ma xelisnen se zê cumyerdun gerekon ma reîs cumhur vej, nîye tor yo partî lawê bikir, nîye ma şi ningon ciyoy, ma yo namzêd xwu vej, û ma 100,000 îmza cir biyar pîyeser, ma dima vindir zê cumyerdun, ma vaj ma zê est, ma hê îtya. O en durum, en mewcad qismen min niştiv. O barcinê min tu, cenab tu ma kot, îna yo îstîşare ma kerd. Îna xeber omê îtya, sohbet id. O ez nîya şima zê o çî de, ti zê o düşünce ra dûr nî, ti zê o düşünce de. O zobna ma, min tu ma hîn dest kerd pê, ma çend tenona pers, nat wet ra, ombazon ra ma persê, ombazonayon ma Zazon ra ma persê, ma dî kîne her kes enê wazen, ço ho zon nîyon. Yanî en düşünce, düşünce ma têna nîyo, düşünce zafîn o, ama ho zon nîyen ra. La ho zon nîyen, o enê raşt vînen. O barcinê, en durum ser min tu ma nizdê sêr se hev însona ewil, ço 50-60 hev zonayon ma ha niştoxon, ha zonayon, ha enê ki ena mesela ser yo ked kên, yo xebat kên. Enon ser ma yo xebat kerd, ma pîyorin kot îstîşare, ma kot îrtîbat. O pîyorê lîste yeniz hê mi de, tek tek mi niştî, tek tek mi nomê yin, komî di ma kot îrtîbat, kom çinê, komî ki çinê önerîz kerd, tek tek ma nişt, ma va çinê yen, çinê ho, îta ra en durum ra ma sekir, ma gerekon pê yo en zunayon ma yo, en însonon ma ya, Zazon a, eger setayê ben se, ma bîyer pîyeser, ma en hereket bikir. Pîyoriniz, hetuna kom yo gido ma xevêr do, çoyiz en durumir luzimî çîna nîyeva. Kes û mat'alê hetun êr, en durum, ena îtya reîs, ena îtya namzet vetiş, hol yo gure nîyo, çoy nîyeva. Yan komîk vat se, belê. Îsmaîl bira. O, buyur. Îsmaîl bira, hetun îtya yo noqta weş, hetun îtya tu weş yo dekotişo rind ame, hetun îtya ma yo noqta bikir. Da 20 heb zêdîyer ambazê sîyer kên, eynê ke nameyî vînir se, ez bêşk nameyî Yılmaz Aydın, Zerweş Deza, Cumalî Kahraman, nameyî vîna êst, selam û kelam şawên, selam û kelama şimar. Ama zî derheq inî însiyatîf, weçîneyîş Zazona şima kom çi pers bikirse, şima eşkên program sêr bikir. Persê xo mîyon id vac, inkê şima eşkên vac. Inî program binê ona derheq inî kar û xebate ma waşt yo binê malumat, heqîqeten ma çi cuyê, ma o cuyeyîş inî gurî ma nîşon bikir. Çunkî ma inî derheq id yo nuşto derg ma nuşt, sebebî yê falan ma nuşt, ama ma wazê eşkera bi zon xo Zazakî, eger îhtîyacê şima bi, şima vaj, zon şima rind fom nikê, ma tirkî zî eşkên binê nîşon bikir. Fatma Dalgiç da bazîye çimon ser. Sego tu va, yanî ma tim program kerdê, ma vatê wext weçîneyîş o, ama vînên îşte hereket Zazon çi dernek bên, çi partî bina, inî weçîneyîş diz honc tîye ra kerd, yanî tîye nîgêre. Renk tu partî edê veng nîye? Wele caca birîyen, letîyen. Ez texmîn kena mi fom kerde. Fetah Yalçın roja. Tamam. Fetah sanatkar, heysalî ti xêr ame. Yen yanî, şima veng, embaz ekran veng yen şima Zerweş Deza yo çekû binusên. Qey ni veng şî mi yarî bilgisayar ben sorun ya, ona be. Zaf kêm. Eke veng nîye. Yen fom kerdiş. Zaf kêm rê çî ben, sorun, ez on qey yo çî nîyo. Ez texmîn kena ti çî persê, yanî en kurumun, kuruluşun Zazun se kerd, aye ti ez texmîn kena tu, aye gere vaj, eg mi hol fom kerd. Nê, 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 deza tekrar bikir. Mi waşt vacir ki, watono ti ma pîya qal kerd, ma va partî Zazo ma vaj hazir nîya weçîneyîşê. Belê. O Zaza eger xo mend watono yo namzed semê serok komar Tirkîye 1000 rey topik, bîyader ni semeda lazim a ki ma vacir, eşkera ma vacir. Federasyon ben, kanat önderîtî dî von. Yanî êdî Belê. Kiştê kanat rêbêr aw qedê ma vac êse, Deza Par, o derneg mesela ma vac sê dernegê Zazon êdî Çolîg, dernegê Zazon êdî Mersîn, dernegê Zazon êdî Îstanbul. Ma va inî pîyer bîr pîyet eşkên yo namzed rûnir. In watiz ben 1000 ser yo firsed, yo se yo firsed û 1000 serre yo rey dîna. Çunkî hetonî ke Zaze pê namê xo nikot weçîneyîş. O Cumhurbaşkanı, namzed Cumhurbaşkanı ma vaj, ini dereq id bina yo propaganda belkî hem partiyê Zazon, hem dernek Zazon, hem iz federasyon Zazon, hem TV, hem de çî namzetîn bên zêd, üyeyîn bên zêd ma vaj, bên xurt. Ini semeda ma va Îsmaîl, ez ti ma eşkên pîrûn qal bikir. Aw xwu de yo çî ma est, ma yo niyeta pak ra kot nî gure. Keremik, itya pite eşkên vacir. Ma kom ra xeftîye, kom ra qal kerd. Belê, kek Macîr. Kek Macîr, ma ewil wexto demok ma tut, pa tuya, cenab tuya ma, pa cenab tuya ma îna no des ombazun ma ewilî yo îstîşare, yo fikir yin guriyet, qîmetun êrcîyayon ra. Ma dî kîna en gure, en durum îcab çon, en durum luzimî ya 1000 serr di hêv ma nêşkên tepiş, nêna dest êr ma êşkên. O pîyoruniz, her kesîz ena va, yanî eger şima 100 000 rêz pîyeser nîyar, nîyer pîyeser iz daxîl. In yo gureko eşken yo zon Zazon ir, in dehwê Zazon ir, dernegon ir iz yo fêdiv, her kes pê bihes, televîzyon ir her kes pê bihes, partî ir her kes pê bihes, yo kok yo kitav nisen, her kes pê bihes, yo kok yo şîîr nisen pê bihes, yo sen'et yê yena gündem, yena vernî. Çimok ina mesela, in durum kuen gündem welat, kuen gündem ulusal kanalon, kuen gündem Türkiye, o wexto kot gündem Türkiye se, yaqîn bikir, ine ma zon, ine ma zon, ma zobne xebaton de bî, zobne kuruluşun de ma zonî kîne, yo durum, in durum, in qeyde bivên se, UNESCO in kultur, qurum kulturun, qurum in tarîx dünyaz, ina mesela hesên, in durum raz, pîyorê dernegon, pîyorê partîyon, pîyorê xebatkaron, pîyorê nuştoxon iz çira feyde dîn, yanî pê hesîyên semêd in zonîya, semêd in kulturîya, yo wiharvêtişî, yo destxwekerdişî omên meydon. Û in semed ra ma pîyor torê in, torên in ombazon, in zonayon a ma in fikir id bî omê yo ca û ma dihanê bî rehet, ma dihanê rehet zonayon ma xeber da, ma heton xeber, heton şeşt hotay ten, heştay ten ewil ma xeber da, pîyorin ma fikir yên guriyet, ma pîyoriz ard nişt. Tek tek komî di ma xeber do, ma wirdon pîya xeber da. Tek tek ma va ma xeber nîdon, çimok yo cidîyet ra vecen, ma wirdon pîya, ay ombazon zobna, zobna ombazon iz in fikir id ma ome yo ca. Min kek Macîr pîya, ma pîyorê her kesî, hemen hemen ez ken vaj, yo yo ca îmkon nîye virazîya û başqo, o tornîyo la, ekserî ma pîyorin id, yo di tenon id ma, ya ez ma pîya nêşkê xeber bid, ay serkotê her kesî ma wirdon pîya tedi xeber da, û heton yo heyeconêko, yo çîyêko rind kot werte, pîyor ma not guriyet, kum namzet mueznen ra, kum fikir yê, kum pîyer ma nişt, ard o îta mi do, û hetona wexto deprem virazîya, ma vindêrt. Buyur kekê, tu çik pers. Tam noqta. He. Ke hanî mesela UNESCO, ine, hin Zazê, ini meslê hin tidî hanî raviyerne, hanî dedik ya bunu geçtik yani. UNESCO şöyle dedi, bunlar hani teorisi artık çok yapıldı derler ya. Somut olarak belê, belê. Somut vatonuk sêrwon iz ine merak kên. Eşkera, mesela şima nîyoz ma pîya, yanî sifte kom ra dest pê kerd qal kerd, nî kom kom, her yo rê çon rê qal kerd, ti eşkên pîrûz vacir, fikir yin iz kêm yanî, üzet çi. Mesela rey bî ma 5 saet yo merdim qal kerd. Ma vaj, eşkera ma vaj ma tor federasyona ponc rê qal kerd, to deza para şeş rê qal kerd, to dernego ra çer qal kerd, Yıldız ra ponc rê qal kerd. Misal yanî, ini qer derg netice çi, îla çi, eşkên vajin. Ez inê vaj, ma ewilî siftit, ez eşkena vaj yo di heb ombazon, kek zê kek Elî Meymandar, ez ê fikir, zê Abdullah Narîn Xocê, fikir yin muhîm, zê Fahri Ergün Xocê, zê in ombazon en qede yo çend teno ma ewilî pêrs xwu kuêpaya, ma waştî kîne, in fikir ma, in fikir Yaşar Arat Temur Xoca, belê. Evet, Yaşar Arat Temur Xoca, ez pir vaj, Xoca, Hakkı Çimen Xoca şima xeber da, ondan sonra barcê, in pîyor, in durumon yo cesaret da ma, û ma hîn xeber da, ewilî ma, inona pê ma ewilî deza par ra ma dest kerd pê. Ma va yo partî ya, eger partî in gurid ha çi durum da, ma belkîna nîzun, belkîna yo xebatê yin esta. Belkîna bela beno yo xebatê yina esta se ma engel nîye, ma gerek nîçon. O veyahut yi, ya giz yi ina xebatir eger se vernîd şîn se, ina xebat dest gên se, îcab ken se, ma gumyek tepya erzên, kumca çi gure ma kon se, ma ayê kên. O ina semed ra ma ewilî yinid îrtîbat, kot îrtîbat. Başqonê, Dilaver Başqonê ma xeber da, Dilaver Başqon ma ra kerem bik. Veng tu şi. Yen, nê, veng. Hewle ceza biryan. Enke veng yen. Ê. Tamam. Sêrwan ma, tey sêrwan ma bimo, şima eşkên xêr xo ena xebat muhîm a tirkî vacir, ma pîya rind fom bikir. Aw qidi waştiş esto. Tey embaz de ma ga rind fom nikên. Yaqîn bikirê. Pê zî ew Nurettin Buzulay amo çimon ser, şaîr ma Yusuf Sarı ma sîyer ken çimon ser, rêbêr şima çimon ser, Dezapar Genel Başkanı Dilaver Eren bir ara gördüm. Burada mı halen bilmiyorum. Hoş gelmişler. Yılmaz Aydın, Ahmet Bakır, Ahmet Demir, İlhami Çarıtekin, hepiniz hoş gelmişsiniz. Biz, eğer sen de, biz isterdik ki bunu ana dilimizde, girişte söylediğim gibi sonuna kadar ana dilimizde söyleyelim. Evet. Genelde bizi izleyenler Zazadır. Ben eminim ki bazı zorluklar çeksek de biz bu zorlukları çekmede de Zazacayı, bölgeler arasında Zazacayı da tam öğrenemeyiz ama programda önemli arkadaşları Türkçe yapmamız. En azından bundan sonrasını Türkçe yapalım. Belê. Ca ca ez Tirkî mi hend hol nîya. Benim Türkçem fazla iyi değil. Yani onu bilmiyorum. Kendimi Zazaca'da daha iyi ifade edebiliyorum. Cuma Hoca da Buyur. Adam bir araya giriyor. Cuma Karaaslan Hoca da izliyor. Cuma Kara Hürmetlerimi izliyor. Hoş gelmişler. Evet, hürmetlerimi iletirim. Bu konuda bize değerli fikirlerini bizden esirgememiştir. Sağ olsunlar. Yani ben kendi ana dilimde dile getirmiş olsaydım kendimi daha iyi ifade edebilirdim. Geldi. Evet. Kendi ana dilimde ben tamam da, daha kendimi o zaman özet böyle geçelim. Tamam. Evet. Yani bu durum şöyle oldu. Bu durum, ben sanırsam eğer baştan böyle bir güzergah yaparsam, yani bunu biz bir programda bu seçim atmosferine girdikten sonra Türkiye'nin, bir programda, yani kimisi falan partiden veyahut da A partisinden, B partisinden bir aday göstererek Zaza meselesini bir parlamenterle parlamentoya taşımak gibi bir teatide bulunuldu, bir konuşma geçtikten sonra ben şunu daha uygun gördüm. Evet, o da güzel bir fikirdi ama ben şunu yazdım orada. Dedim ki ne, bence bana göre Zazalar herhangi bir partiye endekslenerek gitmektense kendi Cumhurbaşkanı adayını çıkartıp, koyup ve 100.000 oy toplayabilir. Toplayabilme imkanı da vardır. Bunu toplar da ve bunu ortada onurlu bir şekilde hiçbir partiye veyahut bir ittifaka endekslenmeden onurlu bir şekilde kendi çıkarttığı adayın arkasında durarak en azından 100.000 oy, 100.000 imza toplayarak burada Zazalar da bir Cumhurbaşkanı adayı çıkarmıştır deyip Türkiye'nin gündemine bir bomba düşürebilir. Yani bir, yanlış anlaşılmasın, bir gündem oluşturabilir ve bütün hem Türkiye'de ve dolayısıyla hem dünyada da Zazaların durumu, Zazaların kültürel ve dil olarak bunun erimekte olduğunu, bu kadim kültürün yok olmakta olduğunu bütün dünyaya, Türkiye'ye ve bütün dünyaya duyurma şansı gördük. Ve bunu biz kek Macir Cîran'la teatisini yaptık. Ben dile getirdiğim zaman baktım ki o da o fikirdedir. Bunu bazı önemli şahsiyetlerle, önce bize daha şey olan birkaç kişiyle istişare ettikten sonra bir cesaret alıp ve bu işe soyunduk. Bunlardan birisi Ali Meymandar olsun, Abdullah Narin olsun, Yaşar Aratemur Hoca olsun, Hakkı Çimen olsun. Yani hiçbir, bunu aldıktan sonra biz bu durumu, gerekliliğini gördük ve cesaret aldık. Herkesin ben varım bu işin içinde, bu gereklidir, onurlu bir şeydir ve hiçbir partiye endekslenmeden kendini ortaya koyabilmek, gündem oluşturabilmek için çok bin yılda gelebilecek bir fırsat görüldü. Biz bunun için çalışmalar başlattık ve bazı arkadaşların, yani bize yakın olan arkadaşların da istemiyle, onların da uygun görmesiyle benle kek Macir Ciron, biz bunun, bu insanlarla bütün sağdan soldan, hiçbir fark etmeksizin herkesle diyaloga geçmeye çalıştık. Hasbelkader. Elbette ki bizim Zazalar, Zaza aydınları, Zaza çalışanları çoktur, fazladır. Belki ulaşamadığımız insanlar olmuştur numarasına veyahut da herhangi bir taraftan. Elbette ki eğer ulaşmamız gerekip de ulaşamadığımız insanlardan da bizi affetmelerini dilerim. Ama biz genelde bütün insanlara ulaşabilmenin yolunu seçtik ve ulaştığımız insanlar da bu durumun gerekliliğini onayladılar. Olabileceklerini söylediler genelde. Sadece iki, üç, dört kişi olmam. Genelde Zazaların kendine kurum dediği, kurumsal olarak çalıştığı, şey olarak olanlar, isim vermek gerek yok. Ya birbirine kavgalı olanlar, o olursa ben olmam diyenler oldu. Kimisi isim ver, deza. Deza, İsmail Baytemur. Buyur efendim. Biz gizli saklımız yok. Biz isim vermek için zaten bu programı yapıyoruz. İsim veriyoruz. Yani hani biz yazı paylaştık, millet diyor ki imzalar yok, şu bu. Olduğu gibi anlatmak zor. Zaten bu isim verme, aman biz konuşuyoruz, ablam görmesin, abim görmesin. Zaten saklı böyle bir siyaset var. Bizim örgütsüz olmamızın nedeni de bu. Şeffaf. Evet. Evet, kimse haklı olabilir, zaten, haklısın. Evet. Haklısın. Biz bu durumu ilk önce Dezapar'a götürdük. Onların bir, Dezapar'ın bir partidir. O Dezapar'ın bir çalışması varsa bizim bu işi yapmamızın, bu işe yürütmemizin gereksiz olduğunu düşünerek ilk Dezapar'a gittik. Dezapar başkanıyla görüştük. Ve eğer ki ne, onlar bu işi organize edebileceklerse icabında biz burada bir ne gibi bir görev alırsak alabiliriz. Ve ondan sonra federasyona gittik. Federasyonla konuştuk. Ramazan Yıldız'la konuştuk. Kurumlarla önce bir istişarede bulunduk. Dezapar bizden süre istedi. Sonra o süre geçti. Bir daha süre istendi. Biz yine bekledik. Bekledik. Hay hay dedik. Dedi bir görüşmemiz vardır. O görüşmeden sonra biz bunu ele alabiliriz. Hay hay dedik. Bir hafta bekledik. Bir hafta, bir üç dört gün daha bekledik. İkinci görüşmeden de bir sonuç çıkmayınca, onların da bilmesiyle biz bu iletişimimizi, aydınlarla iletişimimizi devam ettirdik. O Dezapar böyle. Daha sonra federasyonla görüştük. Federasyon bize şunu söyledi. Dedi ki, ya biz bu şu an bir televizyon, evet, önemli bir çalışma yapıyoruz. Televizyonda çalışıyoruz. Yani bunu yürütebiliyorsak yeterdi bize. Yani bizim yapabileceğimiz güç bu kadardır değil. Evet. İsmail, biraz ses geliyor mu? Evet, geliyor. İzleyiciler daha rahat anlamaları için siz mesela bu, tabii bu çalışmaları birlikte yaptık. Özet geçelim. Bir moderatör olsaydı biz ikimiz, üç, dört. Bugün Ali Meymandar katılacaktı bu programa. Bir mazereti çıktı. Gelemedi. Evet. Biz tek tek gidelim ama özet gidelim. Biz Sayın Dezapar'la dediğiniz gibi toplam dört beş kere görüştük ama iki defa ertelemeli bir mühlet istediler bizden. Bir görüşmeleri vardı. O görüşmede bir ittifakın görüşmesi olma ihtimali vardı. Sayın DEZAPAR Genel Başkan Dilaver Eren bize iki kere şey istedi. Burada önemli olan bir şey, merak edilecek bir soru olabilir. Bu görüşme yapıldı mı? Ya da DEZAPAR'la görüştüğümüz zaman Sayın Genel Başkan dedi mi bu iş gereksizdir, yapmayın, parti var, parti varken siz niye böyle bu işe giriştiniz? Böyle bir şey söyledi mi size? Evet efendim, bu durumu dile getirdi. Yani parti varken falan, önce ilk zamanda değil. İlk zamanda evet, iyi bir Ben de onu söylüyorum. İsmail, iyi, ilk başta böyle git. Yani ilk iki defada böyle bir şey söylemedi, değil mi? Evet, ilk iki defada sadece dedi ki, sadece hatırlatıyorum sana. Dedi, çok güzel bir iş, çok önemlidir. Yani süreçle alakalı olduğu için mühim görüyoruz. Ama bizim bir ittifakla bir görüşmemiz olabilir. Biraz bekleyin. İki defa bunu söyledi. Evet. Bu iki defa dediğimiz, doğru, bu 10-15 gün, 10-15 gün bu görüşteydi. Eğer orada bir sonuç almasa burada yeniden görüşelim denmişti. Doğru mu? Biz de bekledik bir 10-15 gün ve daha sonra yavaş yavaş başlandı, işte parti varken sizler niye bu işe girişiyorsunuz? Hatta cevabımız, parti yapsaydı biz zaten önerdik ilk gün, dedik parti böyle bir çalışması olacaksa biz yardımcı oluruz. Doğru mu? Hatta biz istedik ki parti, federasyon, kurumlar, bütün dernekler bir araya gelip daha güzel, daha güçlü, daha ses getiren bir durum yapabilirlerdi. Bunun için de biz elimizden geleni yapabiliriz diye bunları da her yerde dile getirdik. Ama evet. Peki, geçiyoruz. Sayın DEZAPAR Genel Başkanı ile bunları görüşten sonra federasyona bir görüşmemiz oldu. Evet. Burada federasyonun, Sayın Murat Buka'nın tutumu neydi? Onu biraz özetlersen. Tabii ki dört beş kere görüştük. Bu arada bu dört beş kere niye görüşüyoruz? Gerçekten Zazalik'te bir aday çıkarması için görüşüyoruz. Yani çok sıkı sıkıya ikna etme turları falan olduğu için. Evet, siz federasyonun tavrı nasıldı Deza? Federasyonda eğer yanlış değilsem üç defa bir görüşmemiz oldu. Eğer ben öyle hatırlıyorum, yanlış olmasın diye. Federasyon bana, bize söylediği şey şu: Evet, bu çok önemli bir durum. Çok önemlidir. Bunun ama hatta bir öneride de bulundular. Sağ olsunlar. Bir aday önerisinde de bulundular. Ama daha sonraki durumlarda tekrar görüşmemizde ikinci tur, herkesle yaptığımız gibi ikinci tur görüşmemizde bunun gereksiz, bunun bizim yapabileceğimiz bir şey olmadığını, sadece bir televizyonla, bir televizyonu Zazaca yapan bir televizyon işletiyoruz. Kimsenin buna el vermediğini, yani biz bununla boğuşuyoruz. Kimsenin, Zaza aydınlarının, Zaza kurumlarının, kimsenin bu ne bize bir reklam ne bir destek olduklarını, haklı olabilirler ve buradan da söylüyorum, Zaza televizyonu her ne olursa olsun bir Zazaca konuşan bir televizyondur. Desteği hak ediyor. Bunu da dile getirmem gerekiyor. Bunu bize söylediler. Öylece orada kapandı. Deza, istersen bir tek cümleyle orayı tamamlayayım. Seyirciler merak edebilir. Federasyonu başkan adayı bir bilimcisi, Muzur Üniversitesi dil bilimcisi Sayın Zülfü Selcan'dı. Diğeri de Hakkı Tümen hocamızdı, değil mi? Bu iki adaydan biri olursa dediler, biz var gücümüzle bu çalışmanın içinde oluruz. Doğrudur. Doğru mu? Doğrudur. Evet. Söyleyerek geçmek lazım. Geçti, sıkıcı olmasın diye. Sonra şunu söyleyeyim. Görüşlere katılırsınız, katılmaz federasyon, gerek DEZAPAR, gerek görüştüğümüz diğer şahsiyetler. Bunlardan birisi de Ramazan Yıldız. Zaza kamuoyunda hem iş adamı olarak tanınır, hem kimi derneklerde onursal olarak sosyal biliriz. İşte hatta Bingöl Sanatçıların Derneği'nin de onursal olarak Evet. Bingöl. Ya biz sadece, bir sadece kanat önderliği söz konusu. Tabii, tabii. Bir de Ramazan Yıldız Hoca 20 küsur yıldır Zaza davasıyla şöyle de böyle haşir neşir bir işverendir. Onunla da görüştük. Buyurunuz, onunla nasıl görüştük, kaç kere görüştük, onun tavrını da anlatalım. Ramazan Hoca'yla biz dört defa görüştük. Bir de herhalde siz görüştünüz, sanırım iki defa da siz görüştünüz. Biz dört defa Ramazan Hoca'yla görüştük. Sağ olsun, selamlarımı iletiyorum eğer buradaysa. Değerli görüşlerini bizle paylaştılar. Ama bu Zaza kurumları diyeyim, kurumları arasındaki bu kavgadan dolayı benim var olamayacağımı beyan ettiler. Ama daha sonra da yine tekrar, yani bu işi zaman zaman sormuştur, şey etmiştir. Yani falan kes olursa ben olmayacağım diye bize beyan etmiştir. Ama bizde tabii ki, yani bu bizim davamız değil, bu Zaza meselesidir. Herhangi bir kimsenin olmayacağına kimse karar veremez. Kim burada var olacaksa kimse engel olamaz. Kim buraya el verirse, buraya bir damla su taşırsa da kimse buna engel teşkil edemez. O kavgalar dışarıda kalmalıdır diye bizim aramızda tabii ki saygı çerçevesinde bir konuşmamız geçmiştir. Bunu da yine de ben dışarıdan da, yine de yani ben şunu da söyleyeyim, hani ben destek olmayacağım diye de bir beyanda bulunmayarak içinde olmayacağımı söylemiştir, sağ olsunlar. Evet. Evet, şimdi aslında Zazaların içinde, Zaza gerek sosyal medyada gerek diğer somut faaliyetlerde Zaza kitlesinin, biraz duyarlı kitlesinin hemen hemen akıllarına Zazalar hakkında bir çalışma var mı aklına gelebilecek birincisi Zaza Dezapar'dır, partidir. İstanbul Derneği'dir, Mersin Derneği'dir, Bingöl Derneği'dir ve federasyon dernekleriyle birlikte federasyondur. İlk akla gelen bunlardır. Biz de doğru bir yöntemle bu üç tarafla da görüştük. Sonra da döndük tek tek 30 yıldır, 40 yıldır Koberz gibi, Ergun gibi, Çimen gibi, bir dil bilimcimiz Yaşar Aratemur gibi, Mesut Asmin Keskin gibi defalarca bu aydınlarımızla da görüştük. İstersen var olanları yazmışsan açıklarsın. Yani biz bütün aydınlarla görüştük. En rahat görüşme yaptığımız, evet, Deza, en rahat görüşme yaptığımız, %100 destek, en rahat, hiç itiraz etmeden olması gereken iş budur. Aha budur. Hatta şu bir Başkanı Murat Bukan, Sayın Murat Bukan ne dedi? Ya siz zirveyi yakaladınız. Bu zirve bir işleri ben aklıma gelmedi, bir heyecan vardı herkeste. Evet. Evet. Buyurunuz, bizim tek durumu nasıldı bu işe? Nasıl? Sesiniz gitti hocam. Yani tek tek ismini zikretmesen de, he, hocam, ya, tek tek ismini belki vermesen de ama aydınlarımızın heyecanı. Evet, aynen. Yani kurumları biz dile getirdik. Yani mesela bugün Dezapar, işte Dezapar dile getirdik, federasyonu dile getirdik. Ramazan Yıldız grubu, o da bir kurumdur. Derneklerin birçoğu Fahri Başkanıdır, başkanıdır. Ondan sonra Mersin Der bu işte istişare içerisindeydik. Ondan sonra öbür taraftan mesela Mazes dergisinin Tarilola görüşme yaptık. Ondan sonra yani bu da kurumsal olarak görmek gerekiyorsa. Onun dışındaki bütün şahsiyetleri sayarsak Yaşar Aratemur'dan, Asmin Keskin'den, Hakkı Çimen'den, Zülfü Selcan'ından, Ömer Faruk Ersöz'ünden, Burhanettin Dağ'ından, Cumali Karaman'ından, Mustafa Demirci, Hüseyin Duman, bilmiyorum, bunlar da Fahri Ergün Hoca, Dilaver Eren, sana diyeyim, Mehmet Tüzün Hoca. Xıdır Eren, Mehmet Tüzün, Roşan Hayk, İlhami Çağrı Tekin, Nezir Alkan, Sait Çiya, Şükrü Kaya, Yaşar Aratemur ve gibisinden liste uzundur. Selahattin Boyno, liste uzun yani. Bunların hepsi böyle gidiyor efendim. Ama ben şöyle söyleyeyim, tek özetlersek, evet, tek cümlede özetlersek, bu heyecan de Deza-Par da dahil, fraksiyon da dahil hiç bir çalışmanın gereksizliğinden bahsettiği gibi geç kaldık diyen de hemen hemen olmadı. Çünkü koskoca bir Millet İttifakı vardı. Henüz adayı belli değildi. Biz bir aday çıkartıp kamuoyunun önüne çıkabilirdik. Ama maalesef şunu ekleyelim, biz önce bu birliği oluşturamadık. Yani mesela bunu da açık söyleyelim. Birbirini tanımıyor. Yani Zazalar diyor ya, işte Kürtler bize leçe diyor, işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti bizim haklarımızı vermiyor ya da benzeri. Önce örgütlenmiyorlar. Herkes kendini örgütlüyor. Biraz o ortaya çıktı. Çünkü misal çok açıkçası Ramazan Yıldız, ben falan kesle bir araya gelmem. Sayın Deza-Par Genel Başkanı biz falan keslerle olmayız. Ya da işte Sayın Murat Bukan da yani bazı konularda birbirlerine kırgınlıklarının olduğunu gördük. Dolayısıyla bu işi zorlaştıran en zor tarafıydı. Katılır mısın? En zor tarafı buydu. Evet. Tabii bizim sıkıştığımız, bizim yani zahmet çektiğimiz diyeyim, o insanlara bunu anlatabilmek, yani bu sağ olsunlar, hepsi değerli şahsiyetler. Onun bir yana söylemek gerekiyorsa, yani bu işin bir bireysel tartışmaları, bireysel kendi arasındaki bu çekişmeyi bir tarafa bırakma günü olduğunu, bugün o gün değil, bu o gün olmadığını dile getirirken zorlanmamız olmuştur. Bunlardan biri bir şey olarak, bir şahsiyet, bir değerli bir şahsiyet olarak söyleyeyim mesela. Ali Meymandar hocam şunu dile getirdi, dedi, benim kim olursa olsun, düşmanım bile olsa ben normalde yan yana gelmeyeceğim insanlarla bu mesele için, dedi, ben ayağına da giderim, yanında da olurum, dedi, bu davada herkesle beraber çalışabilirim demiştir. Böyle yaklaşan arkadaşlar da vardı. Tabii biz şimdi bunu söylüyoruz. Bu liste gösterdiğim, bu listede yani kimsenin hayır demediği, herkesin olumlu baktığı liste budur. Yani anlatabiliyor muyum? Herkesin iyi gördüğü. Ama bizim aslında meselemiz, evet, doğru söylüyorsun. Bizim meselemiz insanların kendi, maalesef özellikle kurumların, yani neden o var, onun yanında olmayacağım. O bunu yaptı. Biz bu tartışmalarla biraz boğulduk. Yani başlandı geçmiş tartışmaya. Diğerlerinin, o onun, öbürü öbürünün yanlışını dile getirerek biz biraz o yüzden orada biraz zahmet çektik. Tabii bunu uygun bir dille, burası bizim işimiz olmadığını, biz burada bir kuruluş yapmıyoruz. Ne bir dernek ne başka bir şey. Bugün seçim arenası, seçim atmosferine girmiştir Türkiye. 2 aylık bir 3 aylık, 2,5 aylık bir süreç vardır. Bu süreç içerisinde biz örgütlenip, herkes kendi etrafından bir imza toplayıp, önce herkes bir araya gelip, burada uygun, gerçekten Zazalara yakışır, onurlu bir şekilde durabilen bir aday seçip, herkesin asgaride birleştiği bir aday seçip, onun arkasında örgütlenip durup ve bu 2 ay içerisinde 100.000 oy, 100.000 imza toplayıp bu insanın arkasında durmak ve böylece bir gündem oluşturabilmek. Bu gündem oluşturmak senin de derneğine faydalıdır. Öbürünün partisine, öbürünün federasyonuna, öbürünün bilmem dergisine, öbürünün şiirine, öbürünün sanatına faydalı bir durum olduğunu dile getirdik. Burada bir birleşme değil, bir süreç, bu süreci idare et, bu süreçten bir fayda sağlayabilmenin çabasını, biz fayda sağlayabilip bir şekilde buradan kârlı çıkabilmek ve dolayısıyla ben şunu dile getirdim. 1000 yılda bir bu fırsat bizim elimize düşmez. Lütfen, lütfen, lütfen dedik. Ama maalesef, belki, bilmiyorum yani, ben bunu da dile getireyim. Belki kimi, şunu da söyleyeyim, söylemeden geçmeyeceğim. Kimi bizim akademisyenler bizlerin ismimizin önünde bu çalışmayı başlatan olarak ismimizin önünde profesör veyahut da bir ünvan olmadığı için bize hakaretvari davranışlarını da biz yuttuk. Onu da dile getireyim. Ama onlar bilsinler ki onların eksikliğidir bu bugün bizim bu masada oluşumuz, bu çabanın içinde oluşumuz. Onlar olsaydı ben onlara çay doldurmaya hazırım. Buyur hocam. Sıra. Deza, aynen öyle. Maalesef hep şeyden yanayım. Şeffaf, düz konuşacağız. Arkadan telefon bununla aç, onunla aç, onu vazgeçir, bunu vazgeçir. Faaliyetlerini de gördük. Onu gerek duymuyoruz açıklamaya ama eğer ki gün gelirse, o gün gelirse, icap ederse, gerekirse o gerçekleri de söyleriz. Yakışmaz. Bizim amacımız Zazaların var olan kamuoyu tarafında en azından kabul görülen, gerçekten ister inkar et, ister adına ne dersen de, ister nasıl söylersen söyle, federasyon var. Federasyonun 26 tane derneği var. Sen onu dernek görmesen de dernektir. Sen kabul etmesen de vardır bu. Ve bir tane televizyon da Zazalara kazandırmıştır. O televizyonun yayın akışını ben de beğenmiyorum. Yayın akışında bir sürü eksiklik var. Yayın akışı, bazı şeyleri bakıyorsun, günde üç dört kere tekrarlanıyor. Bunlar evet, hepsi doğru ama hiçbir şeysi yok. Yani tecrübesi yok Zazaların, ne yapsalar. Ama bir televizyonu var. İster kabul, ister kabul etme. Bir kanaat önderleri yavaş yavaş Zazalarda gelişmiş. Bana göre bir sürü eksiği olan ama Yıldız da var. Evet. Ama hepsinin var. Benim yüreğimin içinde, kalbimin yeri var. Bunda açık. Ama ben yazarak Deza Par'ın eksiklerini, Deza Par'ı yöneten ya da yer alanların eksiklerini söylediğim zaman hocam, bu düşmanlık değil, bu dostluk oluyor. Hocam, ama ben mesela şey, bir şey getireceğim Deza. Deza, bir şey getireceğim. Bunu söyledikten sonra İsmail Bay Temur Deza, bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim. Biz bunu çok tekrarladık. İşte Federasyon, Deza Par, Ramazan Yıldız, Mersin Derneği, İstanbul Derneği, Bingöl Derneği, hepsini söyledik ama siz Tariloğlu söylediniz. Aynı zamanda şunu da ekleyelim. Biz bu görüşmeleri kendini Zaza olarak gören, Zazaca yazı yazan A, B, C, yani kişinin MHP'li partisi varsa MHP'li olduğunu bakmaksızın, AKP'ye sempati diyorsa ona bakmadan, HDP'ye ya da PSK'ye ya da Hak-Par'a, herhangi, hatta Berzani, Irak'ta Berzani hareketine sempati duyan kişi Zazaysa biz onunla da bu bildiri göndermişiz ya da görüşmüşüz, görüşme talep etmişiz. Bunların içinde Selim Çürükkaya da dahil var. Hepsiyle görüştük. Çünkü biz gerçekten bize göre olması gereken bir çalışmayı yürüttük. Yani biz şu sırf müstakil Zazadır, bununla görüşelim. Şu kendini Kürt Zaza görüyor, bununla görüşmeyelim. Bu ayrımı yapmadık. Biz şu Deza Parlıdır, görüşelim. Bu sağlam, dürüst, temiz yurtseverdir. Şu federasyondur, bilmem Şabali'dir, benzeri o ön yargılı hareket etmedik. Şu Yılmaz, şu Ramazan Yıldız hoca hayırseverdir, işverendir, böyle tanınıyor, birileri de böyle böyle söylüyor diye, ama biz bununla görüşmeyelim diye şey yapmadık. Ama madem ki bunları hepsini söylüyor, şunu da açık yüreklilikle söyleyeyim. Misal, istersen bireysel kesinlikle değil, Mahmut Çağdaş'la da görüşmedik. İsimleri şey etmesek, çünkü dedik ki, ya, biz bir sürü isim söyledik. Biz görüşmedik. Bunlara ama, yani şeffaf ama olacağız. Bizim görüştüklerimizle kimisini biz görüşmedik ama kimisi bizim görüştüklerimiz bize destek olan insanlar da görüştü kimisiyle. O da vardı mesela Koyberz gibi. Ama ben şunu dile getirmek isterim ki hocam, biz gerçekten yazarlar olsun, yani kendi kurum olarak görenlerin dışında herhangi bir sorun yaşamadık. Ki daha sonra o kurumların, bunu da dile getirmek zorundayım, o kurumların etkileme, negatif yönden bizim aydınları etkileme çabasını gördük. Olumsuz yönde. Bunu da gördük. Gerek yoktur dile getirmeye. Peki, yalnız ben şunu burada İsmail, lafını tam tamamla ki millete ha söz hakkı doğarsa da bari muhatabı cevap verebilelim. Tamam. Kurumlar dedi mi genel oluyor. Ben, hangi kurum? Federasyon mu? Mesela Ramazan Yıldız mı? Hayır, dernek mi? Bunu da o zaman söyle. Ya ben mesela Dezapar çevresinden bu işin olmaması için bayağı bir çabalandığını gördüm. Yani bu işin olumsuz yönde ilerlemesi için bir çaba gördüm. Yani bunu sen de gördün, ben de gördüm, herkes gördü. Anlatabiliyor muyum? Ama bunu gizlemenin bir manası yok. Kendini haklı görüyorlarsa biz buradayız, tartışabiliriz. Yani hiçbir sorun yok. Dilaver Hoca'yla hürmet ederim yani. Anlatabiliyor muyum? Ama ben şunu söylemek isterim ki hocam, toplumda bu arada biz yani köyümüzden, memleketimizden herhangi bir taraftan da biz bu bildiri de dağıttık. İşte bu bildiriden sonra bize gelen tepkilerin gerçekten toplumun bu duruma aç olduğunu, toplumun bunu istediğini gördük. Ama bu aydın kesiminin cesaretsizliğini buradan söylüyorum. Aydın kesiminin cesaretsizliği şuradan geliyor. Yani nasıl kimisi aydınlar acaba ben burada, acaba ben, hayır, ben burada gülünç duruma düşer miyim? Tabii gülünç durumdayız. Dilimiz odur gidiyor, dilimiz, dilimiz. Odur. Bak kimse dilimiz odur ölüyor. Biz odur yok oluyoruz. Ma yê bên vîn. Daha ben gülünç duruma düşeceğim de nedir? Bunları da dile getirmek lazım. Herkes şapkasını koyup düşünmesi lazım. Kime karşı gülünç duruma düşecekler? Ben bilmiyorum. Yani bu durumdan, bak bu durumdan gerçekten bunu söyleyeyim. Hani belki hani Zazalar eğer sene bu 100.000 imzayı toplayamazlarsa veyahut da bunu başaramazlarsa, yani kimse demiyor ben gelir gelmezsem bir eksik kalır. Herkes diyor kimse gelmez, ben tek kalırım. Anlatabiliyor muyum? Bak, kimse demiyor ki ne? Kimse şuradan aydın olarak bunu sen aydın olarak kendi görüyorsan bunu görmelisin. Eğer sen ben yoksam, bu işi doğru görüyorsam, sen ben yoksam bir eksik kalırım algısıyla yaklaşmıyorsan, kimse gelmezse ben eksik tek kalırım algısıyla geliyorsan burada şapkanı çıkarıp bir düşünmek lazım. Herkes senin gibi düşünürse ne olur? Yani bizim bu durum, bu halde olmamızın en büyük sebeplerinden birisi budur. Onun dışında, yani ben burada bize mesela değerli katkılarını sunanlar oldu. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Biz yüzlerce insanla görüştük ve sonunda geldiğimiz zaman ben bunu da dile getireyim. O önemli heyecan bizim deprem olmasıyla o heyecan bir dindi ve biz de durduk. O heyecan durmayla, depremle beraber böyle bir sekteye uğradı. Ama biz de durduk bir aydan fazla. Daha sonradan, bir ay civarında, daha sonradan ülke yeniden seçim atmosferine girip seçim tartışmalarına girdikten sonra biz de yeniden yavaş yavaş toparlamak için yeniden bir görüşme turlarına başladık. Görüşme turları yaptık ama gerekli, kendimizce, evet, vardı. Vardı yani bu aydınlardan 20-30 kişiye yakın insanların imza verebileceği. Ama gerekli çoğunluğa, gerekli, yeterli kadar bir çoğunluğa ulaşamadığımız için bunu biz burada noktalarsak daha iyi olabileceğini söyledik ve bunu deklare ederek, bunu bir bildiri yayınlayarak bu önümüzdeki dönemlerde veyahut da tarihte artık 10 yıl, 20 yıl ne zaman böyle bir fırsat doğarsa belki bir örnek olarak teşkil edebilir. Belki bir esinti, belki bir işe yarayabilir düşüncesiyle biz bu yola, buraya, bu noktaya geldik. Reza, bir cümleyi eklemem lazım. Evet, biz sonuçta aslında nicel olarak, nitel olarak da gerekli aydınlar anlamında güce ulaştık. Yalnız biz isterdik de Dezapar ve diğer kurumlar olsun, kendileri farklı sebeplerden dolayı olmadı. O sebep ve gerekçeler zaten görüştüğümüz aydınları bu işi pasivize etmek için, mümkünse vazgeçirmek için partiler daha sonra imza veririm diyen insanların sayısı giderek düştü. İmza olmaya da bilir falan. Biz de bir neticeye vardık ki baktık Yüksek Seçim Kurulu seçim tarihi açıkladıktan 5 gün içinde 100.000 imza her vatandaşın 84 ilde ve ilçede yani yüzlercesi olmuş oluyor. Oraya kendince gidip, kendi öz iradesiyle gidip mesela falan kes Cumhurbaşkanı aday adayımdır. O süreç 5 günde bu örgütsüzlükle tamamlayamayacağımızı gördük. Zaza hareketi bundan zarar görmesin. Böyle demek sonucuna var. Biz bir bildiriyle, ilk bildirimize ek olarak bir bildiri kaleme aldık. Taslak kaleme aldık, kamuoyuna da duyurduk zaten. Ha, imzalara gelince biz böyle bir yavaş yavaş arkadan çalışmalarla işi sönükleyen insanlar önce ya işte kimisi ben aydınım, kimisi ben sanatçıyım, kimisi ben şuyum şeyini gözünde bir imzayı koymadık. Bazılarının da bilinçli imzasını koymadık. Mesela diyelim ki arkadaşım Dezaparlıdır. Bu işte hem istiyor, hem etiketlenmek istiyor. Ama bizi paylaşamacı. Niye? Kendi içiyle sorunları olmasın. Ama birlikse madem ki olmasın diye yapmamışız. Deza. Evet. Bunu da bu kadarını söyledikten sonra sen orada söyle, tamam, Mahmut Çağdaş'la görüşmememizin nedeni bireysel değil. Mahmut Çağdaş bu çalışmayı en sekteye uğratabilecek bir profili olabileceğini düşünerek, birincisi bu. Açık. İkincisi, Mahmut Çağdaş emeğini tekmeleyen biri olduğu için. Üç, Ebu Bekir Pamukçu gibi bir lider, bir önder, bir çıkış, önderliksel çıkışa, bir de ölmüş, edebiyata, edebiye uğramış bir Zaza şahsiyetini orada burada küçük düşürme yaklaşımlarından dolayı içimize sindirmiyoruz. Bak, biri Zaza hareketi adına faaliyet yürüttüğü iddia ediyorsa, Bekir Pamukçu'nun işini ve yazdıklarını Zazalar için yok sayamaz. Evet, sırf bencilliği, egosu için bunları yok sayamaz. Evet. Başka bize, yani Mahmut Çağdaş gibi birçok insanla keşke herkesle görüşebilseydik. Yani birçok Zazayla görüşemedik, yetiştiremedik. Birçok insanla biz Evet. Yani biz birçok insana yetişemedik. Bir şekilde yetiştiremedik. Keşke daha çok insana ulaşabilseydik ve bizle beraber olanlar bu çığ gibi büyüseydi ve oradan herkes herkese ulaşıp bir seferberlik gibi hareket ederek, yani bizim ulaşmamıza gerek yok. Burada bir iş varsa bizim illakine özellikle kimseyle ulaşmamız gerekmiyor. Burada bir iş varsa 3, 5, 10 kişi, 20 kişiye, 40 kişiyle nispel, hasbel kader bir ortalama bir akılla bir iş organize edilir ve orada herkesle görüşmek değil, herkes kendini buraya dahil ederek yürünebilir, kar topu gibi yürünebilir diye düşünüyorum. Düşündük. Öyle gitmesi gerekiyordu ama tabii ki bu bizim biraz Zaza Aydın'ın kurumlarının daha o neticede o şeyden uzak olduklarını gördük. Biz de bunu, evet, dediğiniz gibi uzak durduklarını gördük ve buradan biz bunun hesabını da yaptık. Bu dar kadroyla da biz bu adayı çıkartabilirdik. Her yönüyle de çıkartabileceğimizi de biliyorduk. Çok değerli şahsiyetler de vardı. Bunlar, bu da geri durmayacak insanlar da vardı ve bunu koyabilirdik ama bu organizasyonu özellikle mesela kimimizin dışarıda oluşu, maalesef ben kendim şahsen bu hikayeleri yazdıktan bu yana, bu durumlara, Zaza meselelerine şey ettikten bu yana Türkiye'ye girişim de yasaklanmış bir durumdayım. Tutuklamam da vardır. İşte bu neden, bundan dolayı da orada gerekli çalışmaları yapamayıp, gerekli bir etkide bulunamayıp, yeterince imza toplayamayıp bu kurumların da anti çalışmasını görünce bu Zaza hareketine, siyasetine, işte kültürüne veyahut da bu çalışmalara negatif bir etki yapmasın diye geri çektik. Zarar vermemiz. Evet, Deza. Evet, evet. Tamam. Ben sözümü tamamlayayım. Mesela Ebu Bekir Pamukçu diyor ki, kitabı var burada. Diyor ki, evet, Zazalar kendi memleketine welatê ma diyor. Ama yaşadıkları coğrafyada, geçmişte, tarihte, tarihçilerin, arkeologların ya da bir başkası tarafında ülkesinin ismi zikredilmemiştir. Yani Sasani'den dışında şu an mevcut coğrafyada, yani Dicle, Fırat havzasında welatê ma diyorlar. Evet. Ama Zazaların yaşadığı yerin ismini biz verebiliriz. Zazaistan diye kitabında da artık bundan sonra Zazaistan'ı kullanabiliriz deyip böyle bir yaklaşıma sahiptir. Dolayısıyla ben Sayın Ebubekir Pamukçu'ya saygı duyan aydınlara tekrar göreve davet ediyorum. Demek ki Ebubekir daha kapsamlı düşünüyordu. Hem Zazaların yaşadığı coğrafyanın ismi ve bu da bize şunu işaret ediyor: siyasi parti, kongre, Zaza kurumlaşmasını daha bir üst zirvesini istediği anlamına geliyor. Bunu görmeyip sırf egosunu tatmin etmek için Zaza adına eleştirmek vicdansızlık olur. Her çalışma herkesi kata şansının olmayacağını düşünüyorum. Deza, biz çalıştık, bağladık. Sonuçta az önce söylediğimiz gibi baktık, Zazalar iki üç grupmuş, parti de dahil bir parti anlayışıyla değil, açık grup anlayışı, bir grup anlayışı. Çünkü başka partiler, milletlerde olsaydı bu çalışmaya zıplardı. Derdi, aman ne güzel böyle düşünen insanlarımız var. O diğer aydınlarımızın heyecanıyla bu çalışmayı alır, sahiplenirdi. Benle senle gece gündüz maddi manevi o çalışmanın içinde olurduk. Böyle moral alırdık. Ama bunu değerlendirmediler. Değerlendirmedikleri gibi sonra da baktık, en dar grubunun birçok üyesinin haberi yok böyle bir çalışmanın, defalarca genel başkana anlattığımızda haberleri yok. Bir haberler, haber de vermiyorlar. Şimdi kendi üyesine haber vermeyen Zazaları seçime götürebilir mi? Cumhurbaşkanına götürebilir mi? 41, 42 ilde örgütlenmeyen, şey yapar, Cumhur İttifakı ya da Millet İttifakı muhatap alabilir mi? Alamaz. Bunları da söylüyoruz işte. Bunları söylüyorken size düşmanlık mı yapıyoruz, dostluk mu yapıyoruz? Dostluk yapıyoruz. Anlayana dostluk yap. Yani ne? Şimdi biz burada hocam, şöyle söyleyeyim, yani biz isterdik ki, evet, burada bir birliktelik oluşursa, yani bir 100 bin imza toplamak hiç pek zor bir şey de değildi. Ve burada tüm dünya kamuoyunu gündemine gelmek ve Zazaların gerçekten de onurlu bir şekilde herhangi bir partiye veyahut da herhangi bir ittifaka, kuruma, bilmem, hizbe dahil olmadan kendi olduğu yerde onurlu bir şekilde gelirse, bugün görüyoruz, yani kamuoyundan görüyoruz ki binlerce, yüz milyonlarca Zaza yazarı, çizeri, aydını kendini var edebileceği bir mecra arıyor. Kendini orada hizmete sunabileceği bir mecra arıyor, bulamıyor. Anlatabiliyor muyum? Evet. Onlara bu bir şeylere vesile olabilir mantığıyla onurlu bir şekilde bir yerde durup gerçekten kavga edilmeyen, kavganın durduğu, yani kavgayla değil, gerçekten aklın ışığında bir yol bularak yürüyebilecek bir birliktelik veyahut da piyegari veyahut da beraber hareket hali oluşabilir ve burada hiç kimsenin "Ya bu Zazalar birbirine kavga ediyor, birbirine küfür ediyor" olmaktan uzak. Her Zaza'nın, düşünürün, yazarın, çizerin kendini gizleme gereği duymadan buraya el verebileceği bir alan açılabilirdi. Onun için bizim fazla uzattık galip, arkadaşların çok fazla rahatsız etmenin gereğini de görmüyorum. İsterseniz buyurun. Teşekkür ederim. Bence de tamam, gerekli olan bilgileri vermek istedik. Evet. Şu an beni duyuyorsanız, beni arayanlar, programa katılmak isterseniz katılırsınız. Ben şimdi müsait değilim cevap vermeye. Evet. Evet. Şimdi, Deza. Buyurun. Biz iyi niyetle, bizim eksiklerimiz var. Mutlaka bir yaklaşım eksiklerimiz olmuş. Mutlaka iyi anlaşılmamışız olabilir. Kendimizi iyi anlatmamışız bazılarına olabilir. Ama şunu gördük. Diyelim ki A tarafı kendi bir kabulü vardır. Onun dışında herhangi bir şeyle ilgilenmeyeceğini düşünüyor. Zorla bir şeye getiremeyeceksin. B tarafı da öyle. Ama önemli olan her şeyden önce kurumsal olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Yargıtay'sında siyasi partiler içinde olan parti siyaset yapması lazım. Dolayısıyla siyaset yapabilen parti ne yapar? İsmail Baytemur'u, Macir Ciran'ı ve onların konuşabildikleri varsa her gün onlardan rapor alıp bu insanları daha nasıl bu süreçte daha nasıl daha iyi kanalize edebiliriz? Ben mesela şunu söyleyeyim açıkçası, Sayın Genel Başkan'ın işte bizim bir ittifakla görüşmemiz olabilir. Bize müsaade istedi birkaç kere, o süreci bekledik ya. Evet. Ya işte Macir, İsmail, bu aydınlarla görüşün. Biz bu sürece eğer ki açık bir görüşme olursa daha güçlü katılım sağlayalım. Sesimizi böyle yükseltelim denilebilirdi. Ya da işte bu olmasa şunu şey söylenebilirdi. Biz bunu alıp değerlendirelim denilebilirdi. Bunun yerine işte bu işi soğutma, imza veririm, defalarca yazılar bizde var. İmza veririm diyen insanlar daha sonra imza vermesek de olabilir mi acaba? Şimdi bize haklı olarak diğer Zaza kamuoyu, aydınlar şey soruyor. Ya bu Zaza inisiyatifinin bildirisi çok güzel. Çok güzel tepkiler var gerçekten. Ama imzacıları kimlerdir? Bunlar kimlerden oluşuyor? Eğer ki bu sekteye uğratılmamış olsaydı, o 100'e yakın imza, aydınların imzası bu bildirinin altında olurdu. Biz böyle bir program yapma gereğini de duymazdık. Duymazdık. Gerek de yoktu belki. Olsaydı da böyle olmazdı. Dolayısıyla biz şunu ekleyelim. Macir Ciran Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhurbaşkanı profiline müsait biri değil. Birincisi, okumuşluğu yeterli değil. İkincisi, böyle bir amacı yok. Üçüncüsü, maddi olarak da böyle bir kuvveti yok. O zaman İsmail Baytemur da aynı keza, aynı profilde. Yani biz kendimiz için çalışmıyoruz demek. Bunu herkese de söylüyoruz. Kim için çalışıyoruz? Bu çalışmalarda Sayın Hocam Sosyolog Hıdır Eren önerildi. Sayın Dilaver Eren önerildi Cumhurbaşkanlığına. Zülfü Selcan önerildi. Hakkı Çimen önerildi. Fahri Ergun önerildi. Mehmet Uzun önerildi. Abdullah Naim önerildi. Ramazan Yıldız önerildi. Abdullah Narin önerildi. Şey vardı az önce, Cuma Karaaslan. Cumali Karaaslan önerildi. Efendim, Seyde Akdağ, Cuma, şey, Dağ önerildi. Yani 26, Burhanettin Dağ, 26 Cumhurbaşkanı profiline ben razıyım diyen aydınlarımız tarafında aydınımız önerildi. Biz bunlara tek tek görüştük. Ve bunların içinde, bak biz bu kadar açık konuşuyor. Değilse gelsinler kamuoyunun önünde. Değilse böyle değil. Mehmet Tüzün hocam kendini önerdi. Bak Mehmet Tüzün hocam kendini önerdi. Misal, Fahri Ergun hocam kendini önerdi, bu fedakarlığa hazırım. Yani hem bunlar önerilmişti, kendileri de bize kalırsa biz bu işi alıp gideriz. Üçüncüsü, İsmail Baytemur, Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edilmesi gereken 1 milyon TL emanete verme parayı da maddi olarak da hazırlamıştı. Bunları da eklemek lazım. Şimdi diğer tarafta bu Cumhurbaşkanı adayının bütün masrafları, seçim, pankart, her ne gerekiyorsa, görüşmeler, değil mi? Danışmanlar, avukatlar, bunlar bir tarafta bunlar hazırlandı. Bunlar tamamdı. Sırf biz bu birliği, amaçladığımız bu birliği oluşturamadığımız için, bu birliğe gelinmediği için biz bu sonuç bildirisinin ek bildirisini yayınlamak zorunda kaldık. Şimdi bu da günah değil mi? Zaza halkına bu yapılır mı? Yapılamaz. Evet. Şimdi biz bunu demeyelim mi? Evet. Evet, ek bir şey yoksa biz bitirebiliriz programı. Herkese, yani bu durumda bize kıymetli fikirlerini esirgemeyen herkese ben hürmetlerimi sunarım. Evet, bir çalışma başlattık. Çok değerli bir çalışmaydı. Çok da kıymetli oldu. Çok da verimli oldu. Bugün yani bunun meyvesi bugün olmasa da önümüzdeki zamanlarda alınacaktır. Buna ben inanıyorum. Bu, yani ben tekrar etmem gerekiyorsa, toplum burada gerçekten de bu duruma açtır. Onurlu bir çıkış, onurlu bir çıkış bu toplumun aydınından, bu ta en aydınından en köylüsüne kadar bu davayla ilgilenmeye, kendi kültürüne sarılmaya yöneltebilecek bir farkındalık yaratabilir bir pozisyon vardı burada. Bu fırsatı değerlendirebilirdik. Ama bunu da söyleyeyim yani, bugün dahi değerlendirebilir daha. Daha zaman var. Ama bizden çıktı. Evet. Kim değerlendirirse de ben onun hizmetindeyim. Hiç sorunsuz. Ben de şunu söyleyeyim açıkçası. Ben kendi adıma bunu söyleyeyim. Ben Dezapar'ın güçlü bir şekilde Türkiye siyasetinde yer almasını çok canı gönülde isterim. Elimden ne gelirse yaparım. Ama maalesef bu geçen süreyi istendiği gibi değerlendirilemedi. Tekrar ediyorum, belli çalışmalar oldu, olmadı değil. Bu siyaset 4 yıl değil, bir 40 yıl daha da olsa bu çalışma tarzıyla örgütlenmeyeceğini de gördüm. Bunu da söyleyeyim. Ama Zaza toplumu, şunu da gördüm. Mevcut Zazalarda şöyle bir sorun gördük bu çalışmalarda. Aynı zamanda yıllardır yaptığı programlarda herkes kendini anlatıyor. Şunu yaptım, şu tarihten beri yaptım, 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 yaptım diyor. Ama bu bütün yaptıklarını bir siyasi çatıda birleştirerek, açık, kim ne söylüyorsa, hatta birbirine karşı ne söylüyorsa böyle açık söyleyerek belki anlaşabileceği bir noktaya geleceği, güç ondan doğacağını anlayışına varmadan hiçbir şey olmaz. Herkes ben yaptım, ben yaptım demekle, bir yer doğru ama o gerçeğin örgütlemesi siyasi bir çatıyla olur. O da Dezapar'da olur. Bak, Dezapar çizgi olarak doğru, ideolojik olarak doğru. İçinde yer alan insanlar fedakarlığında hiç zerre kadar şüphem yok. Tek eleştiri bireysel olarak çalışmaları sönüktür. Bu üslupla örgütlenemez diyoruz. Bu kadar açık. Türkiye, taraflar sabahtan akşama kadar birbirini eleştiriyor. Kimse birbirine düşmanlık yapmıyor, küsmüyor. Ve küs olanla barış, senin ne alıp vermeyeceğin. Hocam, bunu biz başka bir programda ele alsak daha iyi olur. Yok, yok, ben derse bitiriyorum işte. Ara girmesen bitiriyorum. Yani amacımız bu. Başka hiç asla birine, ne İsmail Baytemur yurt dışındadır, Zazapar'dan bir yerde, bir kenardan bir şey olmak, ne Macit Cirolar benim. Dezapar'ın genel başkanı Sayın Dilaver Eren de çok iyi bilir ki ben o partide görev aldım. Üst düzeyde de görev aldım. Ben bencil olsam oradan hiç ayrılmam. Ben de orada ünvanımla kalırım. Ama biz istiyoruz iş olsun. Bu kadar basit. Biz istiyoruz iş olsun. Evet. Mesele hepsi bu. Bu saate kadar bizi izleyen, bizi dinleyen, zaman ayıran, yorum yapan, yorumunu pek okuyamadık insanlarımızın ama soru yok sanırım. Herkese hürmetlerimi dile getiririm. Herkese hürmetlerimizi bildiriyoruz. Ama soru var mıydı? Şey diyordu ki, Latif Miro diyordu ki işte 100 bin oy toplanmaz mıydı? Onu söyledik zaten, cevabını verdik. Evet. Ama bütün değerlerimizin hepsini çok çok selamları var. Hepinize çok büyük saygılar diliyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun. Sağ olun, teşekkürler. İyi ki sen de varsın İsmail. Teşekkürler, sağ olun. Herkese hürmet ederim. Ben yorumları görmüyorum. Burada kim var, kim yok. Bilmediğim için isimlerini zikredemiyorum. Kim, herhangi kim bizi nereden izliyorsa veyahut ne zaman izleyecekse herkese benden hürmetler, selamlar. Evet. Evet, ben de herkese hürmetler, saygılar, sevgiler. Biz bu iddia, bu birilerine iddia gelebilir. konuştuklarımızı farklı yere çekmek isteyen olursa açıkçası bu program kime söz hakkı doğduysa ona açıktır. Programa katılıp söz hakkını kullanabilir. Onun dışında herhangi bir cevap şeyi de ben bireysel olarak kapalıyım. Onu söyleyeyim. Evet. Yani kimsenin tarafı, kim varsa meydan burada açık. Söylediğimi yalanlayan kim varsa gelsin burada yalanlasın. Saygılar. Ma Zazakî de pê Zazakî biqên. Her wext şima weş ib, ez yo kilam şima r biyar sêr ekran, ma xatir xwu şima ra biwaz. Eke şima zon erdlerz, bimlerz est, o semeda ez kilamê bimlerz biyar, xatir xwu şima ra biwaz. Sevgi Yurtsever wanena, Zeynep Çetinkaya nuşte û muzîkê Zeynep Çetinkaya, wendiş kilam dêr Sevgi Yurtsever, Maraş. Mereş bîyo tesir û temîyan, xatirê to bo defino nîno. Kesê mi nêmeno welat de, xatirê to bo ez defino nîno. Kesê mi nêmeno welat de, xatirê to bo ez defino nîno. Dinya dinya xayînan a, xedaran a, zaliman a. Kemere kemere ser de nêmanena, xatirê to bo ez defino nîno. Kemere kemere ser de nêmanena, xatirê to bo ez defino nîno. Zaf zêçê ma zaf sey mendî, dakile pîyê ma bê domana mendî. Merdê ma pêsera merdî, xatirê to bo ez defino nîno. Merdê ma pêsera mendî, xatirê to bo ez defino nîno. Adir verda cigeranê ma, esra mecaga nêda ma. Teselîyam kewta na welat ra, xatirê to ez reyna nêno. Teselîyam kewta na welat ra, xatirê to ez reyna nêno.